100 gram tepung sagu, 100 gram tepung hongwei, 1 liter air, 200 gram gula merah, 1 lembar daun pandan, 200 ml air, 500 ml santan, 1 sendok teh garam, 1 lembar daun pandan, es batu secukupnya, pewarna makanan merah secukupnya, dan pewarna makanan hijau secukupnya. Satu, siapkan wadah. Di dalam wadah masukkan tepung sagu, tepung hongwei, dan air. Aduk sampai tercampur rata. Lalu, bagi adonan menjadi 3 bagian, kemudian setiap adonan berbeda beri bagian berwarna hijau, merah, dan biarkan salah satu bagian tetap berwarna putih. Dua, kemudian siapkan panci di atas kompor. Di dalam panci, masak adonan warna merah dengan api kecil sambil terus diaduk hingga meletup-letup dan adonan terlihat matang. Angkat dan tuang ke dalam loyang yang sudah dialasi dengan plastik, sisihkan. Lalu selanjutnya, masak adonan berwarna putih dengan api kecil sambil terus diaduk hingga meletup-letup dan adonan terlihat matang. Tuang ke dalam loyang berisi adonan merah, sisihkan. Jika sudah, masak kembali adonan warna hijau dengan api kecil sambil terus diaduk hingga meletup-letup dan adonan terlihat matang. Tuang ke dalam loyang di atas adonan putih, sisihkan dan diamkan hingga mengeras. 3. Setelah itu, siapkan panci di atas kompor. Di dalam panci, masukkan air, gula merah, dan daun pandan. Masak hingga mendidih dan gula larut. Angkat dan sisihkan. Di dalam panci yang berbeda, masukkan santan, garam, dan daun pandan. Masak hingga mendidih sambil terus diaduk-aduk. Angkat dan sisihkan. Keempat, untuk tahap penyajian, keluarkan selendang mayang dari dalam loyang dan potong-potong sesuai selera. Lalu siapkan gelas saji. Di dalam gelas saji, masukkan selendang mayang, kemudian tuang kuah santan, saus gula, dan es batu. Dan es selendang mayang pun siap untuk disajikan. Selamat mencoba!